Byenveni dan nou dezyenm erdtan, e parey labitid, nou fer nou topik konversasyon, e parey mon ti'n promet ou ozordi pour nou selebre Breast Cancer Awareness Day, mon krwar i ideal pour nou anmenn en dimoun ki pe eksperyans sa parkour, parey nou dir, sa maladi, e mon krwar nou tou, sa semenn, ou sinon semenn pase, nou'n tann kot enn nou MNA dan Lasanble Nasyonal, in pronons son lekor, in dir ki wi, i enn bann pasyan ki pe eksperyans sa, e osi ki bann diferans, keksoz ki nou konman en pei, bann polisi ki petet ki devret ganny sanze, amelyore. Nou'n tann Onorab Esparon osi in koz lo bann statistik ki an se moman nou pe rankontre. So, ozordi bomaten, medam e mesye, pour selebre Breast Cancer Awareness Day, Dershila Bastienne, manm onorab Ile Perseverance. Dershila, bonzour, konman sa va? Bonzour Sylvie, mon tre byen, mersi. Nou pou pas lo ou konman en dimoun ki pe pas dan sa maladi kanser, me avan tou, nou koz petet lo ou travay konman en fanm ki'n oze politik en landrwa ki bokou bann madanm. Kot sa, kote in vini sa lanvi, sorti dan finans, dan labank, pour antre dan politik, sa de lemonn, premyerman? Me selman, Sylvie, si nou met li dan en lot konteks, ler, malgre mon ti dan labank, mon ti still annan sa pti bout politik dan kote. OK. E sa ti enspir mwan atraver Madanm Regina Esparon, akoz li ti sa premye madanm ki ti antre dan Lasanble, e ler i ti antre, i ti antre avek en lafors ek en lenerzi enorm. Konmsi mon salye Madanm Esparon ki ler in antre dan politik la, in koze li. In get left, right, center, devan, deryer, sa ki in trouve, in koz lo la. E mwan, prezan, mwan osi, mon dir wi, sa en dimoun ki annan sa guts, ki annan sa, ki pare pour vin devan, pare pour fight pour son dimoun, pour son fanmir, pour son pei. E mwan osi tou, prenon kont serten sitiasyon ki mon ti pas atraver, mon dir, mon pe vini mwan osi. E ziska ozordi, mon pou dir ou, ler mon'n antre dan politik, malgre mon ti pe travay ek labank, mon ti travay avek Barclays Bank sa lepok, nou ti la, ti bann lepok ki Msye Mancham ti pe retourn Sesel, me i ti parti, ti pe retournen la. La ti so menm la, la mon osi, mon ti full out, mon ti pare, mon dir, mon osi mon pou fer en bout pour mon pei, mon osi mon pou donn mon kontribisyon. Ou'n antre dan eleksyon, eski ou ti krwar ou pou gannyen? Ler mon antre dan eleksyon, mon pa ti antre ek sa bi ki mon pe vin MNA. Me selman, mon travay sete siporte, siporte pour nou annan en sanzman. Wi. Pour nou al an avan. Me selman, ler Prezidan, sa ki ozordi nou Prezidan, a lepok i ti ankor dan lopozisyon, i ti dir mwan, deza, mon anvoy ou Perseverance. Konmsi ou krwar tou dimoun ti per al dan Perseverance. Mon dir li, OK, mon pou ale, mon pou take sa challenge, mon pou al dan Perseverance. E desito ki mon ti konmans pran sa, pran li serye, pran mon responsabilite lo teren, konmsi lo mon own account ki la, ou ki pe al ansarz Perseverance. Pli mon ti koz avek bann dimoun, pli mon ti marse, mon ti tap laport, mon ti santi. Mon ti santi sa leksitasyon, sa sanzman kot i vini dousman, dousman. Dan mon lespri, mon ti convince ki pou dir, si mon kontinyen lo menm laliny, mon pou ranporte, mon pou fer en diferans. Eleksyon i pase, ou ranporte, ou antre dan Lasanble Nasyonal. Fasil, difisil, ou bezwen aprann lalwa, i fondamantal nou pei, i direksyon, i labib, parey nou kapab dir, nou pei, nou konstitisyon. Ki mannyer in ete pour ou sa tranzisyon? Ler nou'n antre dan Lasanble Nasyonal, nou pa'n ganny sa sans. Mannyer eleksyon in vini ek tou sa bann sanzman, nou pa'n ganny sa sans pour nou al fer sa pti induction, parey nou dir, al met nou lekor konmsi azour. Me selman, ler mon'n toultan dan politik, mon'n toultan sa dimoun fournen, mon'n toultan la akote bann MNAs ki ti deza la, asiste bann meeting, ekoute ki zot dir, ki mannyer zot al diskite dan Lasanble, konmsi mon'n toultan met en pti pe dan mon lespri ki sa i pou bon pour demen. Me ler nou ti antre dan Lasanble, mon pa pou dir ou i ti fasil, i pa ti difisil. Nou ti between the lines, me selman konmsi toultan ou ti bezwen kit ou de zorey ouver, ekout sa enn obor ou ki pe dir. Si ou pa pe ganny konpran, demann kestyon, pa zis dir nenport kwa ki arive, pran ou letan pour aprann, e parey mon pou dir ou Sylvie, aprann louvraz MNA e dan Lasanble, i en keksoz ki nou kontinyelman aprann. It's on the job, isn't it? It's ongoing, it's on the job, e ou kontinyelman aprann. E parler letan ou'n koze, ler ou'n dir en keksoz, ou bann koleg akote ou pe anvoy ou bann pti mesaz, i dir ou, ou'n byen debrouye. Ou dir, ah, I'm on the right track, mon pe ale menm la. Savedir en zefor kolektif. Kestyon ki petet bokou bann dimoun i dir, fanm dan Lasanble i pa menm nivo, eski i annan sa egalite, eski ou santi bann fanm dan Lasanble, bann MNA madanm dan Lasanble, i annan egalman pouvwar parey bann zonm ki pe asize dan sa menm lasal avek zot? Definitivman, Sylvie. Nou tou nou annan sa menm pouvwar, nou annan sa egalite, me selman parey, annan zonm ki zot tant pour dig en pti pe pli ofon, zot kas kont ou par isi, par laba. Nou bann madanm, nou tant pour go straight to the point. Straight to the point. Nou pa beat around the bush. Not beating around the bush, me selman nou fer nou pwen sorti. Wi. All right. So nou koz en pti pe lo Lasanble Nasyonal, nou antre e ou'n dan Lasanble Nasyonal pour, pe al en mwan, en an de la. Pe al en an, wi. Pe al en an de la. Petet ou'n antre dan Lasanble, ou pe travay, ou en dimoun ordiner parey nou tou, ou leve dan bomaten, parey ou dir, ou bwar en pti ver delo. Kwa ki'n konmans bann siny pour ou dir, OK, be, de Sheila, be, i annan keksoz ki pa byen la. Mon pa pe santi mwan byen. Well, sa siny ki pe dir mwan mon pa santi mwan byen, in vin lo mon lagorz. Akoz si ou ekout mwan la, ou remarke pour dir toultan mon annan sa pti lavwa, wi, vin sa hoarse voice. Be mwan, pour mwan, mon pa ti pe dir sa, mon pa byen. Pour mwan, mon dimoun ki dan lakoral, mon dan lakoral Sen Rok, 17 an. Mon'n toultan fer sa bout soprano, kot ou monte, anler ou monte. Si ou tann dan lakoral Sen Pol, en dimoun, dan Sen Rok, en dimoun pe, non pa dir kriye, me ou pe pet plafon, dir, me sa desi la, sa i bezwen li menm li sa. E wi, madanm ki'n toultan koz for, en? Wi. Toultan dan labank, nou'n ganny dir, sa mwan osi, mon'n ganny kategorize, nou koz for. De Sheila osi, mon rapel, ler i vini dan labank Barclays Bank, kot i vini devan laport, ou pou tann li. Bann i dir, la sa pti madanm Credit Union i vini. Sylvie, vreman. Partou kot mon ale, tou dimoun dir mwan, be aret koz for, nou la, nou pe asize ansanm la, kwa akoz ou bezwen koz for? Ou pa realize ou pe koz for. Wi. Mon krwar. Me letan mon'n dan lakoral, sante, sante, toultan mon'n ganny bann lavwa an wi. Mon'n menm swiv en tretman avek Dokter Foctave. I ale, i tournen, i ale, i tournen, me parfwa eleksyon, ti annan keksoz ki drol. Sa lavwa an wi, konmsi pa'n kit mwan. Konman, ler pour mwan al fer mon PPB, toultan mon ti bezwen fer Miss Lindy Vital met mwan in between 10 er, 11 er. Wi. Granmaten ler mon leve, napa lavwa, pa koze menm. Oh la la. 10 er, 11 er, i konmans vini la, i konmans klersi. Ler i dir ou pe al lo apremidi, i tourn ankor dan kalbas, parey bann la i kontan dir. Prezan toultan dimoun ti dir mwan akoz mon lavwa i reste an wi. Prezan sa ki gou, ler eleksyon ti fini, dir donn rezilta, ler mon pe koz ek tou dimoun, la, i pa ti koze menm la. Tou dimoun ti dir mwan, en, ou'n byen amize, ou'n byen kriye. Mon konman la, non, lavwa ki pa bon. Me selman mon koleg MNA, Onorab Rosie Bistoquet, li toultan i ti dir mwan, i pa dakor li. Dimoun pa kapab ganny lavwa an wi pandan 6 mwan, 7 mwan, 8 mwan. I dir mwan, non, mon pa dakor. Mon pou koz ek enn mon zanmi dokter, mon pou demann li pour fer en pti scan. E mon ti vwar Dokter Henriette, ki ti refer mwan Dokter Fremino. E Dokter Fremino, ler in kestyonn mwan, kestyonn mwan. En ler i gou konmsi fer en pti fars, Sylvie, en. Mwan, letan mon al kot Dokter Henriette, ler i demann mwan depi kan mon lavwa i an wi, mwan ti'n fini donn li mon leskiz akoz mon lavwa i an wi. Wi. Mon ti, 15 out, nou ti ankor pe fer kanpanny, 15 out, le 15 out, konze piblik. Mon ti sorti lanmes, mon war gro kordonnyen lo bazar Cascade, mon arete, mon aste, mon mont dan lakour, mon griy li ek lanmour, mon griy sa kordonnyen. Tou dimoun pou enjoy. Mon asize, mon pran mon bir pour mon manze. Mon pa kapab dir ou, Sylvie, kote sa pikan in pase. Ou'n anvale. Mon'n anvale, in pri la dan mon lagorz e in pri atraver. Mon fer tou sa ki mon kapab. Malerezman, mon ti dan lakour avek mon garson, Sean. Zis mon ale, mon tap son laport, mazinen li koze, mon pa kapab. Mon tap son laport, lasanm i sorti, mon montre li dan lagorz. Sean i bous sa ledwa, konmsi i dir mwan, "Manmi, be i atraver." Nou pou al lopital, mon dir, "Mon pa pou arive, akoz mon ni menm respire, mon pa pe kapab." Ou konnen, Sean in retir sa pikan, in kros mwan. E mwan, sa se mon leskiz, mon donn Dokter Fremino, mon dir, in desir mon voice. Ou lagorz. In desir mon lagorz, in desir en keksoz dan mon voice box sa menm, mon pa, i annan en trou, mon dir, i annan en trou, mon pa pe koze. Be Dokter Fremino i dir mwan, "Ok, nou pou gete si vre." Nou pou gete, i anvoy mwan fer sa scan. Mon ti al scan mon lagorz. Me malerezman, zot scan ou ziska anba. Wi. Ler mon fini, direkteman, sa nurse lo resepsyon i dir mwan, nou pou vwar ou le 4 Zanvye. Dan plas le 4 Zanvye, mon tournen, mon al dan Lasanble. Pran mon travay byen normal. Mon ti fer sa scan le, mon krwar apepre dan le 5 Desanm. Son le 11 Desanm, dan plas Zanvye, mon ganny en call, i dir mwan, raport lopital pour vwar Dokter Telemaque. Sa zour mon gran ser ti ek mwan. Prezan mon pe drive, zis mon anvoy mon lanmen, mon met mon telefonn lo speaker. Mon pe drive. Mon gran ser i ti akote mwan dan passenger seat, Marilyn Sinon. Manman i la, i dir ek Mercenaire, i vire get mwan, i dir ek mwan, Dokter Telemaque, mon pe vin ek ou. Prezan mon vire, mon get li, mon dir, konmsi ou pe dir mwan annan keksoz mal la. I dir non, in dir ou pe war Dokter Telemaque pour konsernan ou scan, met ou pare, ekspekte ou pa pou al ganny en bon keksoz. Me selman mon ti take it easy. Ler nou antre, son apremidi, nou pe al kot dokter, anler kot Hermit Ward, nou zwenn avek Dokter Telemaque dan semen. Mon dir li, bon apremidi dokter, i vire regard mwan. Mon dir, dokter, ou ti le vwar mwan koumsa? Konnen, ou pa konnen ki mannyer ou pou dir, ou ti le vwar mwan. Prezan i dir mwan, me ou apele? Mon dir, de Sheila Bastienne. A wi, i dir mwan, wi, wi, mon ti le vwar ou. I dir, be mon pe monte, annou ale. Nou monte nou de dan peron, mwan, li, mon, Marilyn deryer. Nou pe fer tou sa joke, Dokter Telemaque pe koze, bon, nou pe riye, nou al kot Hermit Ward. I anmenn mwan direk andan. Ler nou ariv kot Hermit, i pran mon file, i met mwan asize. Me selman mon ti kit Marilyn deor sa premye zour, mon asize andan. I pran mon file, i ouver, i get mwan en kou konmsi, krwar i ris en kou lenspirasyon, i pe rode, be. Ki mannyer, I will go straight to the point, or ma zis zwe en pti gine ek li, ma gete, bon, gay tonbe. E si nou fer parey tou bann mesye, nou beat around the bush, oswa nou give her straight? Wi. I pe evalye ou si madanm ki kapab pran li. Mon krwar i pe get mon tanperaman. OK. Dokter Telemaque, premye kestyon, i al dan fanmir, konman kestyonnman, si fanmir i annan okenn listwar kanser. Mon fini konnen kote i pe ale. Zis mon dir, zis dan mon lespri, mon dir, Senyer, pa dan mon lagorz. Pa dan mon lagorz. Mon get li. E i dir ek mwan, apre la, i get dan mon file, i dir mwan, in soz mwan byen li. Ou lagorz i OK. Mon fer, a. San ou demann li si ou lagorz? San mon demann li. Ou lestoma i OK. Mon fer, yes. E lot ankor la ki en pti pe sa. Me selman, nou annan en shadow dan ou kote tete gos. Konmsi pour nou, i en pti pe sa. En pti query la. En pti query. Wi. Nou anvi fer en test lo ou pour nou fer sir sa ki nou pe trouve pa li. Wi. Konmsi that was the way ki Dokter Telemaque ti apros mwan, ki mon, konmsi mon, i pa'n donn mwan, i pa'n met sa lafreyer dan mwan. Mannyer in dir mwan, mon'n zis aksepte, mon'n relax. Ti annan en nurse la, sa nurse i en constituent Perseverance. Wi. I krwaz son lanmen, i osi get mwan konmsi, ou a krwar i pe dir, be, konmsi de Sheila i pran sa, OK li. Mon asize, mon dir, OK, dokter, annou fer lot test. Annou ale deswit, annou fer lot test. E la, deswit, i ti bookte mwan, son lannmen menm, mon ti al fer mon biopsy. Non, non, i ti fer biopsy menm zour. Wi. Menm zour, i ti fer biopsy ek mwan, son lannmen, mon ti al fer mammogram, repas dan scan, katriyenm zour ler mon ale, la i break the news, i dir mwan, li menm. Se en konmansman kanser. Konmansman kanser, nou prezimen, parey ou pe dir, ler ou dir konmansman kanser, early detection sa? In war li, pour son groser ki dokter in vwar pour li, in pran li konman en early, en konmansman. E eski in donn ou en stage, akoz normalman i annan bann stage. Se apre mon loperasyon ki mon'n ganny son stage. OK. Stage 3. Stage 3 cancer. Yeah. OK. So, de Sheila, ou'n ganny sa nouvel, premyerman, endividyelman ou menm, ou, mon pa pe met fanmir ladan an se moman, ou konman sa dimoun ki pe, mon kapab dir, absorb sa nouvel, ki mannyer ou ete la? Ler mon'n absorb sa nouvel, pour mwan, mon'n still act pozitiv, konmsi mon'n ganny sa sipor. Mon manman ti... En pozitivite denial ouswa en pozitivite ki mon konpran ki pe arive avek mwan? Ki pe arive avek mwan, e mon pe al all out to fight pour it, parski mon manman osi ti konmanse very early stage. Mon manman ti fer son tretman. Ozordi mon manman i annan 82 years old. Ler i ti ganny detekte avek sa konmansman, i ti annan 73. Mon ti pran sa legzanp lo li, akoz i ti dir ek mwan, get mwan. Sa fwa konman i koz ek mwan, get mwan, mon piti. ou pou oke ou. Parey mon'n pa, e ou ankor zenn, koumsa i ti dir mwan, ou pou oke. Mon bann ser, konmsi tou dimoun, konman mon fini dir zot sa nouvel, zot dir ek mwan, ou pou oke, you can do it, ou kapab fer li, Sheila. Ou a dir mwan en lot dimoun, konmsi toultan zot ti dir mwan, sa lafors ki ou annan, sa lenerzi, sa persevere, ou persevere, ou pou fer li, e mon ti dir, ansanm ek zot, mon pou fer li. I'm ready. Lafanmir i ralye obor ou pour donn ou sa sipor dan sa moman difisil. Mon pou apel li en moman difisil kot ou en MNA pour en distrik ase gran, Sheila. Ou en manman, ou osi en pasyan. Ki mannyer Sheila i balans tou sa la, parey nou dir, pour ensure ki tou bout i ganny ase latansyon de Sheila, me osi de Sheila li menm li, i ganny son latansyon ki i bezwen pour son lekor. Yeah. Sylvie, en zoli kestyon ki ou'n demann mwan, en zoli kestyon. Me selman kestyon mon pou dir ou, ler mon ti ganny sa nouvel dezyenm fwa, ler mon ariv kot Lasanble, premye dimoun ki mon ti al direk kot li, Onorab Clive Roucou ti ankor dan Lasanble. Wi. Mon ale mon break the news avek li akoz li in travay avek pasyan e Miss Rosie Bistoquet. Premye keksoz ki Clive ti dir ek mwan, ou pou fer sa loperasyon, ou pou fer tou ou tretman e ou pou sorti venker. Pa dir mwan ou pou give up. Akoz si ou dir mwan ou pou give up, ou pe dir mwan ou pare pou mor. Sa parol ki Clive ti dir mwan, mon take li konmsi mon pran li pozitiv. Me lo mon kote lasante li menm, konman en MNA, konman sa, ler mon ti pe fer mon tretman, Dokter Simon, Madanm Michel, bann ners kot lopital, Miss Kilendo, tou dimoun, Madanm Telemaque, zot tou in donn mwan en pti bout. Sa bann pti bout ki zot in donn mwan, mon'n met ansanm. Ou pou bezwen pa strese. Wi. Pa fatig ou lekor, pa overdo, kot ou santi ou pa kapab kite, relax, repoze. Prezan, annan en letan pour lekor, parey ou'n dir mwan la. E eski ou annan sa letan pour lekor? Mon pri pou napa, Sylvie. Me selman dan sa pti bout la, pli ale, pli ale mon zwenn dimoun ki koz ek mwan lo la, mon konmans konmsi navigate, rod sa letan pour mon fer plis pour mon lekor. Menm yer mon dan en sesyon kot, avek Miss Gina Laporte, i ti fer en zoli sesyon yer dan ladministrasyon distrik Roche Caiman, kot i ti annan sa bout, kot i ti met, kot sa portre dormi. Wi. I dir ou fodre ou dormi en kantite, fodre ou dormi, ou repoze, ou relax. Ler mon dan Lasanble, mon pa kapab dormi, relax, akoz mon pe travay, oke? Me parey konman ou ariv kot lakour par ler, i demann ou konmsi konman ou arive, met sa sak laba, tir ou soulye, pran ou lipye, met anler, met ou latet. Repoze. Si sonmey i vini, i vini, ler mon leve la menm. Wi. Me mon annan en problenm la. Telefonn. Sa telefonn. Telefonn i sonnen, ou regarde, i en dimoun dan Perseverance, i en dimoun, bon, ou pa kapab pa reponn, me selman de ler, letan ou reponn, ou dir, "Msye, madanm, se pa, be, mon kapab call ou demen?" Oubyen parey konman ou reponn, "Alo, bonswar, wi, Manny Bastien," i fini konmans koze li. Ou pa pe kapab arete. Ou pa pe kapab arete. Eski ou santi parfwa i annan ler kot bann dimoun dan distrik, zot napa, mon konnen, wi, ou en manm Lasanble, wi, ou annan en devwar e responsabilite anver ou constituency, me apre tou osi, konman en endividyel, ou sipoze annan sa letan kot telefonn i off. I mean, even bann minis, mon prezimen Prezidan osi at one point, i annan en pti letan kot i switch off, i met son, i annan en letan pour li, konman en, mon travay, mon bezwen annan sa letan kot mon repoze, konman en imen, first and foremost. Eski i egziste sa pour Sheila? Sylvie, mon le fer li egziste. Me selman par ler, annan de ler, annan dimoun i dir ou pa ekout sa ki dimoun i dir. Me selman i annan de ler kot MNA i ganny touse, ou ganny konny ou konmsi. Pe i annan de ler petet ou pou ekout en omeli lo radyo pandan lanmes, kot en pret pe koz lo MNA, konmsi mannyer i pe fer sorti sa mesaz, ou pa reponn ou telefonn, sa dimoun pe call ou. Be, i annan en lot kestyon la. Eski sa dimoun ler ti call mwan, mon pa ti reponn mon telefonn? Sa, avan ler dimoun ti vin raport mwan en kou pour dir ou, mon pa, sa, i kapab mwan, la mon pou koz lo MNA an zeneral. Wi. I ti vreman konnen kote sa MNA ti ete sa zour. Ki ti son sitiasyon? I ti malad, i ti andan ek dokter, I ti dan bathroom, dan son lasanmben, i ti pe grat son pwason deor, son lanmen ti sal, i pa'n kapab reponn sa telefonn. By the time in fini, in antre andan, i pe kontinyen prepar son manze, in fini bliye pour dir, "Be mon telefonn ti sonnen taler, mon a reponn." Konmsi annan de ler, annan dimoun, nou bliye sa MNA osi i annan en lavi prive, en imen. Vwala. Zot bliye pour dir osi ou annan en lavi, petet la ozordi ou a pe koze, ou a pe fer en pti keksoz ek ou fanmir. Ou a pe, konmsi zot zis ale, zot raporte, zot dir, "Mon call li, pa reponn son telefonn." Parler konmsi mon krwar letan en dimoun i vini dir ou, "Mon call li, pa reponn son telefonn." Demann li fran, konman i apele sa, MNA ke? Desheila, donn mwan son nimero telefonn. Anvoy en pti mesaz, "Desheila, oh, la ou ganny en pti letan, pas en pti kou kot mwan, nou pou koz en pti gin. La prezan mon pou vini, mon pou donn ou en pe." Annan de ler konmsi zis konman en dimoun i vini dir ou, pour dir sa MNA pa'n fer sa pour li, sa MNA pa'n fer sa. Prezan ou vini, ou soz sa MNA, e ler ou pe koze lo radyo, an piblik, kantite dimoun i la ki tande. Prezan i annan dimoun petet i pou pran sa, i pou dir, "Zot vre, la in met zot la, la zot bliye pour zot reponn zot telefonn, la zot bliye zot constituency, sepa kwa." Be i annan dimoun ki pou dir, "Oh, be petet i pa, i annan keksoz i ti a pe fer." Nou bezwen balanse. Nou bezwen balanse. Be la parey mwan, mon pa sipoze pe pran telefonn, oke, 8 er diswar, 9 er, 9 er edmi, 5, 6 er mwen kar, whatever, ou telefonn pe sonnen li. Prezan en ler ou dir, "Mon pou reponn, mon pa pou reponn." Me toultan ou pe mazinen, si mon pa reponn, mon pou ganny gete konman sa MNA ki pa enterese avek son dimoun. Me selman, dousman, dousman, mon pe annan en lot lapros, "Msye, madanm, eski ti a posib nou diskit sa keksoz demen bomaten, oubyen soz, akoz la konmsi in ler pour mwan poz sa telefonn laba, kondisyon lasante pa pe permet mwan kontinyen asize lo sa telefonn." E menm mon pou dir ou en keksoz, annan de ler la, mon pe marse anvi dan Ay Bazar, sa telefonn dan mon lanmen la. En dimoun i pase, "Ou lo sa telefonn ou, zot met sa laba." Desheila, petet i annan dimoun i dir, be i annan bann MNA ki ler zot ganny aprose pour dir, be oke, mon le ou pran sa portfolyo pour ou sey ganny sa distrik. Eski bann MNA i ganny vreman eksplike? Mon pe koz pour bann zenn fiy ki petet pe mazin antre dan politik, ki anvi en zour antre dan parlman pour fer en diferans pour zot pei. Eski ou santi bann MNA avan ler zot antre dan Lasanble, avan ler zot al eleksyon, eski zot vreman ganny edike lo kantite travay, load travay ki annan avek sa portfolyo? Eski zot annan sa bagaz, parey nou dir, vreman, pour kapab fer sa louvraz dan tou son splander? Wi, par egzanp, avan ler nou ganny atase ek en distrik, nou toultan, lo nou kote dan SM, nou ti ankor dan lopozisyon, nou ti, Prezidan Wavel, i ti kontan toultan ralye nou. Sanmenm sa Prezidan ki'n kontan fer meeting avek son bann reprezantan, son bann dimoun. E i ti toultan dir nou, "Mezanmi, travay i so la deor. Zot bezwen well prepared, zot bezwen prepar zot, zot bezwen pare pour fer li." E ki i vre, me selman travay la, i pa reste lo en sel nivo li. I kontinyelman ogmante, i pa diminye li. Wi. I kontinyelman ogmante, i kontinyelman ogmante, i annan plis demann, i annan plis lekspektasyon, e i annan dimoun, pour zot, zot pa care, ozordi ki zour, ozordi ki ler, ou'n ganny elekte, ou'n vin en MNA, ou ti konnen pour dir ou annan travay. En parol ki kontan ganny dir, ou pou travay pour sa saler, ou pou travay pour sa saler. Annan en lot ankor. Wi. Ou pou travay pour mon vot. Annan dimoun pour zot, tou keksoz i mon vot, mon donn ou mon vot. Savedir mon donn ou mon vot, la ler mon call ou, vini. Ler mon dir ou vini, vini. Ou konpran? Kestyon, bon, annan bokou bann mesaz, bann swe pour ou. Bonzour Madanm Franchement, bonzour. Ozordi mon Sylvie, en? Mon salye ou ek tou sa, Desheila, mon salye ou ek tou sa determinasyon, sa kouraz, ou en fanm for. Mon mazinen letan mon ti fek antre labank, tou dimoun ti kriy mwan Desheila Bastienne, ti dir mwan Desheila Bastienne. I wonder who was it? Happy to know you and God will bless you to get totally healed in His name. Mersi. Desheila Adrienne. Mersi. Mon annan ankor mesaz ki antre, Desheila i en fanm for, tre for, keep the faith with God. Nothing is impossible with Him. Vwala kot bokou bann mesaz ki pe antre. Bonzour Sylvie, bonzour Desh. Mon kontan pour war ou, mon so proud ki ou still annan sa kouraz, sa abilite, sa zoli sourir. Toultan parey granmoun i dir, fanm pa mor koumsa avek lagras Bondye. tou i posib. Mon kontan, you have good faith. Everything we put in God's hands. Big up my sister Desh, Bondye aranz tou keksoz. Never give up. Parey dir, lapriyer i enportan osi. E depi toultan sa fanm son ker, Marie Claire, Miss Marie Claire, i anvoy son swe. Deshna, petet nou pou antre osi, ou enn bann ki'n bezwen al fer tretman overseas, petet i annan dimoun i dir, be sa vitman ki vitman, eski petet i annan akoz ou MNA ki ou'n ganny sa privilez pou al vitman, i annan bann ki'n tarde, ki bezwen asize espere, ki prosedir i pran bokou letan, petet ki ou annan pou dir lo sa, la bout koumsa? Zoli kestyon, Sylvie. Sa mon konnen ti pe vini sa. Zoli kestyon. Ler mon ti fer sa loperasyon an Desanm, mon ti fer mon loperasyon le 18 Desanm. Wi. Le 28, ler mon dokter ti discharge mwan, dir mwan al dan lakour, al pas Nwel avek fanmir, le 28 mon pou vwar ou. Wi. Le 28 mon tourn kot Dokter Telemaque, ler mon vini, sa zour mon vin mon tousel mwan. Byen gayar, akoz Dokter Telemaque pa dir mwan en very good news. Ler mon arive, mon antre, nou asize, Dokter Telemaque i get mwan ankor en kou. Ok, tou zafer parey son labitid, i calm ou down, ou pare, ou ok? Mon dir li wi. Unfortunately, nou napa bon nouvel, Deshna. Mon get li, mon dir dokter. Non, i dir mwan, sorry. Ou tousel? Mon dir, ben wi dokter, parski ozordi ou pe donn mwan sa ki bon. I dir mwan, unfortunately, napa good news. Sa loperasyon pa'n successful, annan keksoz ki fodre refer, ki i pa li. Sa kanser pa'n totalman ganny tire, sorti. Nou pou bezwen al refer, e sa voyaz ou pe al pas dan en lot ben la. La sa voyaz letan nou pe al ouver, nou pe al ouver li net, nou pe al tir net la. Mon get li, mon fer, en? I dir mwan wi. Ou pou bezwen reantre le 4 Zanvye. Wi. Mon get li, mon dir, dokter, ankor loperasyon? I dir mwan wi, Sheila. Ou mannyer ou rezilta pa bon ditou, ou pou bezwen fer li. E as quick as possible. Mon dir, i dir mwan, al dan lakour, al desid lo la, mazinen, i donn mwan mon papye, mon papye admission, pour mon vin antre le 4 Zanvye. Ler mon ariv deor, mon mont direk kot mon manman, mon break the news, mon manman i get mwan, mon get li, i dir mwan, ki ou pou fer? Mon dir, mon ankor pe mazin lo la. Mon dir, mon pou napa swa, sa ki Dokter Telemaque pe dir mon fer, mon fer li. Wi. Mon al, mon koz ek mon zanfan, mon msye, mon al kot Lasanble, mon koz ek mon koleg, mon met tou dimoun anndan, la mon konmans ganny en pti pe advice. Ou pa krwar, ou pa anvi konmsi bouze, al fer en lot keksoz, al fer en PET scan, al sa? I dir, tou dimoun i en imen, Dokter Telemaque i en imen, wi, me mon konmsi ou pa anvi al bouze. A second opinion, a second opinion. E mon pou demann en kestyon fran, pa konman en politisyen, konman en pasyan la, Deshna. Bokou de fwa, ler bann pasyan i vini, i dir ek bann dokter dan lopital, listen, mon santi mon anvi rod en second opinion. I annan petet en presantiman kot pasyan pe undermine zot abilite konman dokter, e i annan en mekontantman parfwa kot pasyan i kestyonn desizyon bann dokter. Me at the end of the day, sa pasyan i annan en drwa pour li annan en second opinion. Ou leksperyans par pronons ki ou anvi en second opinion, eski latitid i sanze ousinon i reste menm parey dan lopital? Ler mwan, dan mon ka pour mwan, ler mon ti request en second opinion, mon ti sirprann mannyer Dokter Telemaque ti reakte, ti reazir. I dir mwan, ok, no problem, Deshna. Si ou anvi bouze, ou le al fer, ou le al rod ou second opinion, ou free. Mon ok. Sa ki ou bezwen, ou a dir mwan, mon ava donn ou. E konmsi Dokter Telemaque pa ti montre en sou mekontantman, i ti donn mwan sa sipor, e se sa ki ti pous mwan. Mon ti fer tou mon demars lo mwan, mon ti call Prezidan, mon ti demann li, vi ki mon ti konnen i annan sa bann koneksyon, what to do, i ti dir mwan, kontakte Onorab Regina, nou ti fer bann kontak, call Miot, mon ti fer tou lo mwan. Dokter Reginald, non, tou mon peye. Dokter Reginald, Telemaque, sorry, Dokter Telemaque, sel keksoz Dokter Telemaque ti fer pour mwan, i ti refer mwan avek overseas surgeons travel. Wi. Pour zot ed mwan ganny bookte mon apwentman ek Miot. Ok. Zot ti bookte mon apwentman ek Miot, zot ti fer mwan ganny mon viza pli vit, akoz ler lopital pe fer i pli vit. That's it, Dokter Telemaque ti donn mwan mon notes. That's it. Peye every single thing ti antyerman lo mwan. E mon ti ganny, byensir, mon ti ganny sipor enn de sponsors, akoz ler dimoun i tande zot zanmi pe al overseas, pe al opere, se ta ki'n tap laport. Lafanmir met ansanm osi. Lafanmir met ansanm. Mon ti fek kite Credit Union. Sa en kiltir Seselwa sa, Sheila, mon ti fek kite Credit Union, mon ti annan mon severance pay. Mon konmsi ou a krwar in tonm an plas. Mon'n ale, tou defreye de tou, mwan avek mon ser konman mon attendant, ti vin ek mwan, mon ti pey tou lo mwan. Sa ti mon first ki mon ti al fer sa pli gran loperasyon Marriott. Ler ou'n ariv laba, obviously, ou rankontre ou dokter, i dir ou en lot nouvel ouswa menm nouvel menm? Wi. Ki dokter? Ler mon'n ariv laba, nou'n fer PET scan, nou'n fer bone scan, fir e mezir dokter i get mon rezilta, i dir ek mwan, be annan en lot scan ki nou le fer. Annan en lot scan ki ou le fer, e mon ti sorti kat. Me selman mon ti satisfe ler i ti dir mwan mon bone scan i oke. Konmsi pour mwan, ler mon ti ariv Marriott, mon pa pe dir ou, nou lasante isi lopital i pa ti pou geri mwan. Wi. Me selman konmsi ler mon'n ariv Marriott, tou sa bann lezot scan ki mon'n fer, ki petet nou isi nou pa ankor ariv lo sa staz, sa in met plis konfidans dan mwan. Wi. Mon'n konnen egzakteman kote sa kanser i ete. Pour dir i pa ankor al bouz partou par la. E selman dokter osi ti dir mwan menm parol parey Dokter Telemaque in dir mwan, la kot nou'n arive, annou tire. Wi. Annou tire akoz in fini al. E konman en fanm, bokou fwa, nou kapab dir pa define nou konman fanm, nou seve, nou tete, nou lekor pa define nou konman fanm, me at the end of the day, nou tete i nou tete, i form par nou lekor, pour perdi en bout par, konmsi parey nou dir, nou lidantite fanm, sikolozikman, eski ou'n ganny counselling, eski, ki mannyer in vini pour ou sa? Non, mon pa ti ganny okenn counselling regarding ki mon pou perdi en kote, me selman ler mon ti dokter ti pe koz ek mwan dan Lenn, wi, sa dokter ti dir ek mwan, i annan de keksoz fodre ou swazir, Madanm Bastienne. Wi. Ou lasante. Wi. Apre, nou ava get nou lo sa cosmetic, lo nou lekor, i dir nou sa, nou kapab aranze apre. Aranze. Wi. I dir mwan, what is important, se mazinen ou pe al byen. Ler ou pe al perdi en kote tete, ou pe al mor, ou pe al byen. Me selman pour mwan, ler mon fini fer sa loperasyon, mon ti'n fini aksepte ki pour dir ler mon pou leve, i pa pou la. Wi. E premye keksoz mon ti fer, ki mon kontan, letan mon ti leve, zot ti trap mon lanmen. A dokter, i ti poz kot mon'n fer sa loperasyon. I dir mwan, touse. Tous li. Wi, mon ti santi sa gro plas sa, me selman mon ti touse. I dir mwan, fodre ou konmans tous li ozordi. Pa bezwen inyor li, pa per pour get li. Tous li, whatever. Apre la, mon dir dan mon menm, mon dir, be, non, wi, mon'n perdi en kote tete, me mon 10 ledwa i ankor la, ki fer, ki trap mon bolpenn, ki fer plis, mon de lizye, mon kapab koze, mon de lipye i la. Mon tete, wi, i fer nou look nice, beautiful, me i pa fer konmsi, i pa trap ni mon bolpenn. I pa define nou konman en fanm. I pa define mwan konman en fanm, i pa trap mon bolpenn, i pa nanryen. Alor, i pa'n afekte mwan dan nenport ki fason li. I annan en lot fason ki mon pou aranze li, ki mon pou montre li, pou dir, kanmenm ou pa la, mon ankor kontan ou, mon, me, wi, annan, mon ava met en lot pti keksoz la, pou fer ou kontan, parey lot kote i ankor la. Ou ava mannyer li. Me selman lavi. I kontinyen. Non, we are still the same person. Wi. Ou ankor annan ou santiman, ou ankor anvi manze, ou ankor konmsi, ou ankor pe fer everything dan ou lavi. Eski ou lavi ankor parey, Sheila, avan, apre ki ou diagnosis, apre ki ou loperasyon? Of course, apre ou loperasyon, ou annan ou dele letan ki ou bezwen espere pour dir ou rezilta ankor, ou annan ou bann tes ki ou bezwen kontinyen fer. So, tou sa bann prosedir, chemotherapy, ou'n pas dan sa tretman? Wi, mon'n fer wit. Mon'n fer wit chemotherapy. Petet ou kapab eksplik nou en pti pe sa tretman li menm li, bann santiman, bann side effects, en pti pe lo la. Ler dimoun i dir ou chemotherapy, ou dir, a wi Senyer, akoz mon bezwen fer li, selman 100 fwa mon fer radyo. Me chemotherapy, mon ti en dimoun ki zot met sa latizann dan ou lavenn, wi, son kat premye ti vreman for, for, for. E sanmenm sa ki dir ou bezwen pozitiv, ou bezwen for. I fer mal. I pa fer mal li, ler ou pe mete, i vin parey ou dan normal drip. Wi. Ou pe mete, me selman letan ou get li, i rouz, ou dir, a wi Senyer, sa diven rouz. Ziska ozordi mon pa le bwar diven rouz, en. Akoz mon get li, sa diven rouz dan ou lavenn. Napa problenm, li antre, nice li. Ou bwar ou delo, ou manze, ou fer tou. Wi. Ler ou ariv lopital, kot ou, ou oke ou. Lannmen bomaten, ler ou leve, ou pran ou pti breakfast, ler i dir ou 11 er, i dir ou, la, la son side effect i vini la. Oke. La, en pti pe lo bann side effect ki ou'n eksperyanse? Ou ganny sa maloker, parey konmsi ou pe ekspekte en baba. En baba. Wi. ou vomi. Wi. Me selman i annan dimoun i dir ou i ganny latet fermal. Mwan mon'n ganny zis sa maloker, mon'n vomi, mon lekor i fermal, mon sorti lo sofa, si mon ti kapab roule ziska laba lo lili. Ler konmsi ou anvi leve pour ou al fer keksoz, ou pa kapab. Apre dan sa bann letan koumsa, letan ou lafen, ou zanfan i vini, i dir ek ou, "Manmi, ki ou le?" Mon dir li, "Donn mwan en pe oatmeal." Ou perdi gou, Sheila? Ou eski ou... Mon pa ti perdi gou. Non. Fransman, mon pa ti perdi gou. Lapeti manze? Mon ti napa lapeti manze de zour pour de zour. OK. Konmsi ou demande ki mannyer ou kapab tenir, ou'n rann tou sa ki annan lo lestoman, en zournen ou reste la san manze. Ou feb la? Ou pa feb, ou zis pa anvi. Ou lekor pa demann ou, ou pa lafen. Ou dir, selman ler ou dir mon anvi manz en pe oatmeal, oatmeal ki vini, zis ou get li, ou dir tire, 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 tire. Ou anvi bouyon bred, prezan manrmay i dir ou, prezan, dernyen kou pour mon kapab bwar bouyon bred, se ti, mon ti met dan en pti bol, mon ti anvale. Apre, ler mon ti fer mon dezyenm kimo, ners ti koz ek mwan, ti dir mwan, fodre ou serye, fodre ou manze. La mon ti pran lo mwan menm, mon ti adapte en fason pour mon manze, e mon ti konmans servi delo tyed. Mon ti remarke, si mon bwar en ver delo tyed, i pa monte li. Mon dir, be akoz delo normal, parey nou dir room temperature, i monte, delo tyed non. Prezan mon ti fer sir tou keksoz, mon bwar dite so. OK. Mon pran mon letan, sip by sip. Mon ti pran en pti baba. Konmsi ou met sa kwiyer la, ou met laba. I monte li. Dernyen kou ou dir, en, ou pou antre ou. Ou a fer li antre. Ou bezwen ou menm ou mindset, ou bezwen ou menm ou fors ou lekor. E Sheila, mon annan bokou madanm ki ler i fini fer son chemotherapy, zot perdi zot seve, me ou, mon vwar, eski petet i annan en pe ki'n sorti, ou sinon... Mon ti perdi tou mon seve. Ou ti perdi tou seve? Tou, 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 wi. I ti, selman mon kontan, mon bann koleg onorab, mon ser, frer ti dir mwan, OK, ou seve pou tonbe li. Wi. Plito ou raze. Onorab Ghislain, alepok, i ti ankor dan Lasanble, i ti kontan dir mwan, eski raz ou seve, pa esper li konmans tonbe, i dir pou tap ou plis ler ou pe get li. I dir koupe, raz li kler plito boner, ou fini pare pour sa. E mon ti ekout son advice, mon ti fer li. La i pe rekonmans pouse, sa i pa mon seve, bokou dimoun i krwar sa se mon seve. Sa i zis sa wig ki mon mete konmsi pour annan en pti pe plis aparans. Wi. Annan dimoun dir mwan, be akoz ou pa met en turban dan Lasanble ladan? You look nice, akoz enn defwa mon marse dan semen dan mon turban. Zot dir mwan, be i zoli, akoz ou pa mete? Wi. Be apre konmsi toultan mon dir non, konmsi tou keksoz i annan son plas, i annan son landrwa. So, e mon fini abitye ek sa wig, ou a krwar mon seve pou pouse, ler mon pou met li. Wi, selman la pour lemoman, la in rekonmans pouse, me i ankor kourt. I ankor kourt. Me selman. Me bon, si mon memwar i servi byen, Miss Gina, dan lefe nou pe koz Miss Gina, i dir, ler bann madanm i fini fer kimo, zot seve i grennen, sa seve ki repouse, i pli zoli. I pli zoli, wi, i plat ankor, wi, sinon. OK, Sheila, nou'n ekout mosyon ki Onorab Esparon ti anmenn devan, in donn en pti pe bann statistik. 30 a 35 an, 9 ka, 35 a 40 an, 15 ka, 40 a 45 an, 16 ka, nou pe deza vwar la ki laz pour bann dimoun ki pe konmans soufer avek kanser i desann. E nou tou nou konnen, bokou fwa lopital i ankouraz ou dan ou bann pli laz, en pe pli aze, 40, petet zot konman bann manm Lasanble Nasyonal, ki zot pe pouse, mon konnen zot in pronons zot lekor, Congressman madanm, i tou le lannen zot koz lo la, me eski vreman zot pe pouse pour annan en polisi within the government ki si Sylvie li, i pa bezwen al lo sa lalis, i kapab peye pour li fer son mammogram, ou sinon, edik pour bann zenn, fer sa polisi ki bann zenn i kapab vini dan lopital pour fer zot tes a en zenn az, pour fer zot bann tes. Parey nou vwar la, 30 a 35 an, 35 a 40 an, eski zot, ki zot pe prepare pour zot fer konman bann madanm Lasanble? Wi, nou, dan sa mosyon la, nou pouse konmsi nou pe demande ki gouvernman i menm kit ouver, elarzi, les bann landrwa osi prive. Wi. Petet se gouvernman tousel ki pe fer, i en pti pe crowded, lalis i long, petet i pou dir, a, be, ou ankor annan 20 an, 25 an, akfer mon pou met ou lo lalis, nou deza annan en gran lalis. Wi. So, ler lezot landrwa prive osi i kapab fer. Ou ava ale, ou ava pran ou larzan, ou menm ou ava ale, nou pouse. Me menm nou ankouraze osi ki i annan sa, ler once en pasyan i ganny diagnose ek kanser, byensir, ou bezwen go through son family history, al get son fanmir, e mwan parey ki mwan, mon ganny diagnose ek kanser, mon'n pas ladan. Mon kontan ki mon ti ganny mon sans anvoy mon fiy ki annan 41 an, mon lot fiy i annan 18 an. Me selman parey nou pe dir, fodre pa nou konsantre zis lo bann fiy. Menm dan ou fanmir nou bezwen konsantre lo bann garson, zot osi zot bezwen konmans aprann tous zot lekor, aprann regarde kote ki annan, zot santi annan keksoz ki pa normal, en bos ki pa normal. Mwan, Sylvie, pour dir ou fran, tou le lannen mon ti al fer mon tes, mon tes madanm. Ners ti gete. Ti gete. Me ki mannyer i pa'n detekte sa ase boner, i pa'n vwar, i pa'n santi. Savedir petet sa landrwa kot i ti ete, i pa'n permet sa ners, ler i ti pe egzamin mwan, pour vwar. Pour vwar, ganny li. Lot zour stres osi, ler ou travay bonpe, ou overwork, parey yer Miss Gina in dir. Me selman mwan osi, letan mon mazin mwan, mon dir zot, be dan sa letan kanpanny, mon ti pe travay ek labank, mon ti annan en travay 8 er, 4 er edmi. Menm en zour ou vin asiz dan ou plas, ou ankor pe moul, ou ankor pe manze, ou vin asiz dan ou plas akoz ou bezwen kontinyen travay. Kontinyen travay. Ler ou fini, ou al lo teren, ou al fer ou louvraz politik ziska 9 er edmi, 10 er diswar, en zour mon zanfan i call mwan, "Manmi, be kot ou ete, ou ankor," ou konpran? Mon'n travay ek kantite presyon, kantite stres, me selman nou, nou pe pouse ki gouvernman konmsi, ki sa polisi i vini kot plis dimoun i ganny teste, i ganny fer zot mammogram, zot fer bann tes, e menm mwan, mon pran kouraz mon bann ser, frer la deor. Si ou annan ou pti larzan, ou pe al vakans, ou war, ou dir, "Be mwan, mon ti pou anvi al la dan sa klinik, al fer en tes en kou, petet Sesel mon pa pou ganny sa sans." Miss Gina yer in dir en bon keksoz. I dir nou, akoz nou pa fer sa every year on our birthday? Pour nou birthday, nou prepar nou lekor pour en kantite zoli keksoz. Fer kado nou lekor, nou tes. Nou leve bomaten, it's my birthday, mon lev mon telefonn, mon call, mon dir mon ti ava apresye met en randevou pour mon vin fer mon mammogram, oubyen pour mon vin fer en tes lo en cancer. Apre mon konmsi i ti ava annan en unit pour cancer egzakteman, kot dimoun i vin la. I vini, i fer son tes kanser la, i demann en pe kestyon. Tou son keksoz konplet. Tou son keksoz konplet la. Son sikolozi, son sipor, son medikal e tou. Konmsi i demande la, konmsi nou fann en pti pe partou, ou bezwen desann laba anba al fer mammogram, mont laba al war spesyalis, desann laba al kot onkolozi. I en pti pe eparpiye, me si dan lavenir nou ti kapab fer li under one roof la, i vin en cancer. Napa nanryen pour nou kanmi ki parey lontan ler ou ti al kot yellow roof lontan, ou ti dir ou pe al la, fene neseserman ou annan en maladi seksyel. Seksyel. Sa ler la ou kapab ou pe al rod en lenformasyon, keksoz. Konmsi mon krwar sa mindset nou bezwen sanze. Wi. Si en dimoun i war ou pe antre la anndan dan sa unit onkolozi, konmsi pou dir zot, la, i ganny kanser, pov dyab la, i al la anndan. I pe al rod en advice, i pa ankor konnen li. E sa advice, i en laport ki pou ouver. Prevention is better than cure. Prevention is better than cure. E nou Seselwa, mon krwar konmsi in ler pour nou aret kontan zize. Akoz parler lafason ki nou zize ki nou met retar dan lavi en dimoun. Konmsi annan dimoun ki i sansib. Ler i war ou pe vey li, ou pe antre la dan sa klinik, konmsi ou pe fini label li. Wi. I annan AIDS, i annan en maladi sa, i annan kanser, ou pe label li, i per li, i tant pour li kasyet, pour li rezerve. E la se kot son maler i arive. Nurse Sheila, nou'n koze ozordi bomaten, petet kestyon, eski ou annan nenport keksoz, en dernyen parol ki ou anvi dir avek bann pasyan parey ou menm ki pe pas atraver sa journey, mon pou dir, kot i pa zis, wi, en maladi ki terib, me at the end of the day, i en loportinite pour ou aprann bokou keksoz lo lekor. Yes. Ou personal growth, parey nou dir, in terms of ou konnen ki ou limit, ki ou kapasite mantal, fizik, emosyonnel, tou, mon kapab dir, ki ou ti ava kontan share avek bann dimoun ki pe ekoute ozordi bomaten? Well, mwan, fanm konman zonm, nou pe koze la, mwan ki mon pou dir ozordi, fanm konman zonm, mwan, mon pa ti ekspekte mon pou ganny kanser. Mon'n ariv 58 an, mon ganny 59 an. Konmsi pou dir, tou sa letan ou pa'n ganny okenn nanryen, ou'n gannyen. Me in arive, mon'n pran li pozitiv. E la, aprezan, mon pou dir zot, konmsi vin en pti pe pli konsyan. Wi. Met zot lekor konmsi an premye. Wi, nou bezwen amize, nou sosyalize, nou fer nou legzersis, nou repoz en bon pe. Me selman annan en lot keksoz ankor ki fer nou en pti pe pli konsyan ek nou lekor. E ler nou santi ki nou'n ganny sa maladi, nou'n ganny diagnoz, pa tonbe. Pa konmsi dir, "A wi, la mon mor menm la." Ou konmans mazin, ou konmans plan ou lanterman, ou konmans pe dir ek ou bann zanfan. la mon pou bezwen konmans mazinen lekel ki pou ganny sa. Non, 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 napa tou sa la ladan la. Zis dir, ok, mon malad, manmay, mon bezwen zot sipor, mon pe al sonnyen, mon pe al ekip mwan, e zot, mon pou bezwen sanz mon lifestyle. Annan serten louvraz ki mon ti fer ki la mon pe al met dan zot lanmen, akoz mon bezwen en pti pe plis letan pour mon lekor. Wi. Mon bezwen konsantre lo mon travay. Akoz ler ou reste dan lakour, ou go down ankor la. Wi. Ler ou pe travay, ou sorti, ou desann lo semen, ou zwenn zanmi, ou riye. Ou pe keep sa zwa de viv. So, mon ankouraz zot pour annan sa sipor. E apre, ler ou dekouver ou koumsa, annan bokou keksoz ankor ki sanze dan ou lavi. Mwan, mon'n toultan en dimoun ki ti koste ek mon legliz, mon lapriyer, mon Bondye, mon'n toultan krwar ki pou dir annan en Bondye, annan miracles do exist, akoz mon'n pas dan plizyer kantite keksoz. Nou pa pou esper ler nou konmans malad ki prezan nou konmans tay kot legliz, al rod lapriyer, non, konmsi annan de ler, letan ou get en dimoun, i dir ou koumsa, be, la ki ou pe dir la, ou pe priye menm, ou ava al dan lesyel. Annan dimoun kontan dir sa, ou ava al dan lesyel. E non, it's not that. Ou bezwen met dan ou lespri pou dir, i annan en lot dimoun ankor ki pou donn ou sa sipor, ki pou an pandan ki li. Akoz li ki i pou determinen, se li ki'n fer nou ganny konsevwar, ki'n met nou la lo later, i pou determin nou lavi li. E ler osi, mon pa ti dir, a wi Senyer, be la ou donn mwan kanser. Apre tou sa lager ki mon'n lager, zis 1 mwan 11 zour mon antre dan Lasanble, mon sermante konman en MNA, 1 mwan 11 zour mon ganny diagnoze ek kanser. Ki mon fer ek mon travay? Non. Mon ti dir ek li, lead the way. Trap mon lanmen. Anmenn mwan akoz mon annan mon travay, mon annan mon maladi, mon annan mon fanmir. So, alor mon swet zot tou deor bonn sans, mon dir zot, annan sa kouraz, lite, met kanser, wi, i touye, me zis dir li, be, annou gete ki touy kanmarad avan. Alright, Desheila, mersi pour pran sa letan pour vin avek nou. I pran bokou kouraz pour vin devan, sirtou konman en fanm, pour pronons ou lekor, pour eksplik ou parkour ki ou pe pas ladan. Nou swet ou all the best. E of course, pour ou ki dan lakour ki pe swiv nou, parey nou dir, i enportan. Prevention is better than cure, medam e mesye. 4 38 80 00, nimero kot Minister Lasante pour ou call e pas dan ou distrik respektif, bann madanm, bann msye, pour zot met zot apwentman, pour zot fer zot test medikal, parey nou dir, pa zis pour tete, pa zis pour pap smear, i enportan pour tou an zeneral, ou test medikal, pour ou kapab fer sir ou ganny peace of mind, pour konnen ki ou status e osi kote ou pe debout. Pour, parey Desheila i dir, pourkwa pa, pour laniverser, tou le lannen, ou fer li en devwar, ou lasante i ou priyorite.